zumhnak ka nei. Zeicahtiah Pathian nih hin Khrihfabu hi a kan dawt tuk hringhran. Thluachuah hi a kan pek hringhran. Kan pastor nih a ti tawnmi cu kan hrai hi a liam a liam ko e ti hi a chim pah lengmang mi si. Kan thluachuah hi a liam bak in a liam. Pathian nih CBC GR Khrihfabu hi thluachuah a kan pek tuk zeicahtiah a liamcia caan kan dirhmun zoh tikah hi tlukin biakinn a ṭhami, hi tlukin area a ṭhami, hi tlukin location a ṭhami 1.3 million kan cawk te lai i a rauh hlan ah phei awp kan tuah lai ti hi cu minung leikap in kan zan mang zongah kan chun mang zongah kan ruah khawh lomi dirhmun a rak si. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭha tuk i cu minung nih kan ruah khawh lomi pin lei ah Bawipa nih lam a kan hruai i thluachuah a kan pek in hin ah hi dirhmun hi kan dir khawhnak a si caah Pathian cungah lawm loin kan um kho lo i Pathian a min kan thangṭhat. Cucaah cun zeizong vialte hi Pathian thawng na si caah atu caan thengte zongah hin Pathian sinah lunglawmhnak langhternak caah kan dihlak thanuam tein zapei thangpin van biang ta hna usih mu. Si kha lunglawmhnak ni le caan taktak a si bantukin mu lawmhnak i caan kan hmang ahcun kan mithmai zong kha lawmhnak mithmai um ve ding si sawh mithi topi bantuk hna i tu bantuk caan kan um sual si ah khan cun vai ah doctor sinah i piah kan hau men lai. Cucaah mithmai pan ten kan van um hna lai. Tuzan lei ah hin ka thinlung ah phun phun in a thar na hon chuak ka mitthlam zong ah chuak tlum te caan van la ta ning law zeicahtiah a liam cia caan i biakinn cawk ding kan rak kawl lio hall zeimawzat kan rak zoh lio te hna biakinn kan i offer lio te hna cu hnu ah sak ding kan i timhtuah i tampi process kan kal cangmi a liam cia caan kha tuzan lei caan ah hin ka thinlung ah a thar in tampi van chuak i ka chim seh ti an chim ding tam tuk ka nei. Pathian ṭhatnak Khrihfabu zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt i Pathian kutcak khi CBCGR Khrihfabu cungah zeitluk in dah a langh timi hi chim ding tampi ka nei sihmanhsehlaw kei cu chairman ka van si caah ka chim lai lo. Tuzan lei caan ah chim ding in kan van fialmi hna special in minung pathum khan van um ko caah khan anmah nih an si khawh tawk in kan liamcia biakinn kan cawknak siseh kan kawlnak he pehtlai zong anmah te khan an van chim te lai i tuzan lei cu lunglawmhnak chim caan a si bantukin kei cu phun dang te pahnih te chim loin ka van um kho lo. Biakinn phei awpnak he pehtlai na si lo. Cucu Pathian nih hin Khrihfabu hi a lam kip in thluachuah a kan pek timi te khi langhter ka duhmi si. A tawinak bak in ka van chim lai. A liamcia caan an kan Khrihfabu hi keimah si tawk ten ka chawnh ve tikah kan member rup in hin upa tuak par te ko usih mu, kan nei lo te ko usih. Pa cem dirhmun ah kan i neihmi ka hin kan pa bik a rak simi a liamcia caan ah Adam pu ceu pa amah pakhat te lawng hi a si. Le Khrihfabu khei chawnh ve tikah khin a Khrihfabu nih hin ruahnak cheuh a herh caan ah ruahnak a kan cheu khotu, advice a kan pe khotu, tuak a par cangmi, kumkhua upa cangmi minung pahnih thum cu kan herh bak ko hi te ti hi kan Khrihfabu kei ka thinlung ah ka rak conh pengmi si. A tawinak in ka chim lai, kan ruah lo piin Bawi Thawng pu te an van i ṭhial. Zeitluk in dah Khrihfabu a kan kilhkamh ve mu, amah si khawh tawk te mu kan van hngalh dih. Khrihfabu zongah lu le ban caan saupi a rak ṭuanmi si ve. A tawinak in ka chim lai tlawmpal ah Malay lei in kan pusang a van phan i amah zong Bawipa a duh taktakmi si ve. Malaysia chat chairman zong kumpi kum kum sarih chung a rak a lu le ban dirhmun in Pathian rian a rak ṭuan ve mi si. A pathumnak ah ka hin upa lawng hmanh si loin pastor, pastor lawng hmanh si loin reverend bak hika hin anas pu a hnu bik ah Bawipa nih ka hin a van phakter ve. Zeitluk in dah Bawipa nih thluachuah a kan pek timi kha langhter ka duhmi si. A donghnak ah chim ṭhan ka duhmi cu Khrihfabu kip nih hin kan si khawh tawk in mission rian kan ṭuan cio. Kum dih meeting van ceih tikah hin mission rian kan ṭuannak ah hin mi pakhat van sap hmanh khi a har ngai. Cu lio ah cun kan pastor thinlung ah Pathian nih fak pin rian a ṭuan ka ti lai cu mission lei vision kha tampi van pek i tuak hmanh u, tukum ah mission rian hi cu hlan ah pathum peng kan rak thlahmi kha double bak dawh minung paruk bak dawh kan van chap cu amak ning cu mu. Khrihfabu hlat hna u law voi khat chap ah minung paruk mission rian ṭuantu palai chap hi a fawi bak lomi si. Cu vialte zong cun hin langhter ka duhmi cu Bawipa nih a kan dawtnak le Bawipa nih lam a kan hruainak le Bawipa nih thluachuah a kan hrawmhnak lawng theng a si timi kha lawmhnak bia chim caan ni le ni te van si tikah cucu ka thinlung ah van um tuk van chim ta ka duh. A donghnak te ah chim ka van duhmi cu Pathian nih hin thluachuah a kan pek tikah a biapi tukmi cu Khrihfabu zong nih cu thluachuah a kan pekmi rel zathiam hi a biapi tuk. Thluachuah rel zathiam kha a biapi tuk. Cucaah cun hi vialte thluachuah a kan pekmi hi pakhat le pakhat kan i dawt chinnak le hmailei ah lungrual tein thinlung khat ruahnak khat tein kar kan hlanṭinak le Bawipa sunparnak hi hna kan ṭhawng chin Bawipa sunparnak ding caah kar kan hlannak ah hin pumpak pakhat cio zong nih hin siter hi zuam cio hna usih timi te kha cucu kan caan kan van duh hlan deuh te ah ka thinlung ah van um tuk i cute cu van chim ka van duh i Bawipa nih kan zaangfah lai atu ah tu kan van chim bantukin 1.3 million kan cawk i a rauh hlan ah kum biak kan phei op kan van tuah Bawipa thawngin Pathian nih a rem a ti si ahcun hall zong a rauh hlan ah kan sak lai. Cucaah cun hmailei kar kan hlannak zong ah hin ṭhawng chin lengmang in kar hlan i zuam peng ko hna usih timi te kha zei hlan te van chim ta ka van duhmi si. Kan program te kha zaangfah tein projector an van kan kap piak kho maw? Simpi lai maw? Oh, so one by one. Voikhat ka khin ka ding ah ma? Please. Okay. Cuti si ahcun projector kha ka van rinh pah ko lai le one by one tein van kah zongah khan kanmah le kan caan cio te ah khan dir khawh kan van i zuam te lai mu. A chim tu khan ka van chim hmasa ta lai. Hramthok thlacam ah khan Hramthok thlacam ah khan Pu Hrang Hmun a si te lai. Cu a dih in cun kan zapi dir in Khrihfa hlabu a number kha ka van thei kho deuh lo. Tha Chin Hnu pakhat timi te kha kan van sa lai. Cu a dih in cun Tha Chairman nih lawmhnak bia chimnak in khan a van peh te lai. Cu a dih in cun biatawi chimnak hun si te lai i Pu Siang Hre Lin nih khan biatawi chimnak van nei te lai. Cu a dih in cun group song van um lai i Pu Lian Za Thleng le hawile sin khan group song kan van ngai te lai. Cu a dih in cun biatawi chimnak hun si ṭhiamṭhiam te lai i Pi Rem Iang sin khan biatawi chimnak kha hun si te lai. Cun biatawi chimnak ṭhiamṭhiam na van peh ṭhan lai i Pu Bawi Lian E nih khan biatawi chimnak na van peh te lai. Cun zapi ca thlacam kha hruai thlacam kha hruaitu ah pastor van si te lai i kan zapi tein kan cam te kan cam ṭi te lai. Tuzan ai kan program hi phun dang te si pastor nih idea thar a chuah ka ti hnga maw? Thawngṭha chim a um lo. Lekha thlacam hruai pa ah khan a saherhmi te kha Bible rel pah in tawi te thazaang pek dah kan neih te lai i thawngṭha chim ngai kha cu a um lai lo. Cun donghnak hla kan sa te lai i kan donghnak ah khan Reverend Duh Bik nih khan thla kan campiak te lai. Cu a dih in cun ṭhu loin khan tirawl caah khan Pu Hrang Kap nih khan thla van kan campiak lai cu tuzan lei caan tawi te kan program caan kan hman rak si lai timi te kha van chim ta ka van duh i one by one te khan van kah te lai kanmah le kan caan cio te ah khan thawh khawh te kha van i zuam cio hna usih ti kha chim ka van duh. Cuti si ahcun hramthok thlacam kha cungah van kan kai piak colh ko law Bible cathiang ka rel lai i ka rel dih tikah hramthok thlacam tu nih thla van kan cam piak lai. Bible cathiang ka van i thimmi hi sullam ngei tein ka van i thimmi si. Jeremiah dal 20 le dal 9 caang 11nak. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a rung um ding tefa tampi kong a si lai. Cathiang kan relmi kan dihlak cah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Hramthok thlacamnak caan si ta rih lai. Thlacam usih. Hallelujah ka Pa, na min thang si ko seh. Sunparnak upatnak vialte lianngannak ka Pa na ta si ko seh. Ka Pa, tuzan lei caan zongah a thar in na sinah lawmhnak kan chim ṭhan. Ka Pathian, CBCGR na Khrihfabu a simi caan saupi kum 2000 le kum 33 in biakinn naih dingin saduh kan rak that i na sinah thla kan rak cam i caan tampi ka pa hi biakinn kan naih khawhnak dingah kanmah minung lei kam in thazaang kan chuah i Cu na mi na fale nih kan thlacamnak na kan ngaihpiak i hi tluk biakinn ṭha na kan pek lawng hmanh si loin ka pa hi biakinn zong ka pa lei le ba nei ti loin kanmah Khrihfabu kut ah na kan chiahpiak i biakinn zong ka pa na kan phei awp piak i biakinn man zong na kan pek piak dih cang caah cu thluachuah a kan petu na sinah tuzan lei caan ah lunglawmhnak kan rak chim i kan caan kan hmanmi vialte bia kan chimmi siseh hla kan sakmi siseh kan tuahsermi vialte hi nangmah sunparnak ah siselaw ka pa nangmah lung an lawmhtertu si ko seh tiah na sinah thla kan cam. Kan lawm tuk sunpar lianngannak upatnak kan in pek. Jesuh na min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hramthok thla kan campiaktu cungah lawmhnak tampi kan nei. Tu cu kan zapi dirin hla fungkhat kan van sa lai i kan van sak dih tikah khan kanmah le kan caan cio tiah khan thawh khawh kan van i zuam te lai i zapi thlacam a van dih tu khan keimah ka van dir ṭhan te lai. Kan zapi dir hna usih. Vawleicung siṭhatnak kha na hmuh tikah na ruahchannak kha a dong dengmang ahcun na thin pakhat hnu pakhat na rel lai i Pathian nih an ti an pek kha na hngalh lai. Thin pakhat hnu pakhat rel tuah. Tampi an pek kha na hngalh lai. Thin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Sitami rummi kha na hmuh tik hna ah Jesuh nih pek an duhmi thil kha a ruat. Chaw in na cawk khawh lo na co awk thil kha vancung ah na hmuh laimi kha va ruat tuah. Chin pakhat hnu pakhat rel tuah. Tampi an pek kha na hngalh lai. Chin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Harnak le sifahnak na cung tlung hmanhseh, na thin pakhat hnu pakhat na rel ṭhan tuah. Lungpenak le thachi na si tiah ruat ko. Kan i thiannak ca harnak kha a ter ve. Caan ṭha ka hmuh ṭhan caah kaa lawm. Tuzan lei hi kan chairperson i chim bantuk khan special program si i Pathian thangṭhatnak punghman kan caan a dih hnu in Pathian nih thluachuah kan pekmi biakinn Pathian nih thluachuah kan pek sihmanhsehlaw tangka in cawk a haumi si. Cu tangka phaisa kong he kan hlawhtlinnak kong cucu kan hlawhtlinmi zong cu mah Pathian ṭhiamṭhiam nih thlua kan chuahmi le lam a kan hruaimi a simi cungah mah Pathian sinah lawmhbia kan chim ṭhanmi program a si i cuka hmun ah keimah zong bia tawite chimnak caan ka vun ngeih caah kaa lawm. Keimah ka chim ding tu khi cu atu upa kan thiahmi hna nan chimmi khi si lo khan hika a ra khomi pakhat cio nan sinah a thar in lawmnak bia vun chim ṭhan ka duh. Cun atu i hika second program i caan a kan hmanpiaktu vialte pakhat hmanh bau lo tein caan a kan timhpiaktu kan nu le kan pa vialte nan cungah lawmnak bia vun chim ka duh. Cun hi biakinn hi 2021 thong kum thong kul thong hnih le kum kul le kum khat ah khan kan rak cawkmi si. Bank ah tangka kan rak cawi ah khan kan dawngphe ka ting sarih hrawng si ko lo ma kho. Dawngphe ka ting ting sarih hrawng kan ve ting sarih hrawng leiba kan rak ngei. I kan leiba kha kum nga kum nga kum nga kum nga in tetan tu ding khi si. Atu January thla hin kum nga tling ding si i leiba kha refinance tuah ding kan si tikah khan bank ah va kal in kum thum chung kan tangka luhchuahnak cazin vialte tuak le cun tangka zong kha thong nga thong hra man liam ṭhan khin monthly payment khi va tuah ṭhan ding khi kan si. Sihmanhsehlaw rianṭuantu upa le nih an ceih tikah ah vei si hmanh ah hihi cu Pathian sinah thla kan cam lai, leiba cham ti loin pay off kan i zuam lai ti kha si. Cucu Khrihfabu nih tangka kan ngeimi tu lawlaw si kan bank account ummi nih a vun tlinh deuh lo caah khan member chungah tangka i la chung selaw cuticun hihi pay off ko seh, bank lei i a card in va pek lengmang nak cha cun kanmah member chungah tangka zeimawzat kan lak lai i ti kha si. Mah cucu mah ruahnak cu kan hnu a luan ciami zarh thum ah khan hika hin emergency ER in general meeting kha rak auh a si. Cu meeting zong cu minute 30 hmanh kan rak tuah lo. Member vialte kha lungtlin a rak si. Lungtlin a si. Mah cucun member chungah Khrihfa upa hna nih inn khat inn hnih maw inn thum maw inn hra maw inn hleinga maw innka va king in tangka va lak chung ding timi kha kan rak i ruahmi kha si. Sihmanhsehlaw hika meeting kan tuah dih kan tuah dih i kan chuak i khika lobby kan phan ah khin ka sinah thong 40 phan manh. Zan si zarhpini meeting kan tuah cu mu. Phaisa kan hermi kha thong 70 si, kan bau taktak mi cu thong 50 hrawng si. I asinain zarhpini zan lei ah meeting kan tuah i lobby ah sinah thong 40 phan kan va chuak zan ah phan chap a thaizing cu ni khat ni ah ting khat a phan ka sinah. Mah tikah khan EC upa pawl kha kan Viber group ah kan ruahnak ka hal hna. Zeitin kan tuah lai ka ti. Ah, ting khat cu kan herh leng si cang. Cucaah cun i phit cang ko seh ti khan an ka ti. Atu hi ka ṭhumi chung zong ah hin mi zeimaw mi tampi kha kan Khrihfabu caah Pathian nih thlua kan chuahmi kha hika ah member sin ah hrawmh ṭhan ding ah khan aa ready mi nan tam tuk ko lai na tein ngaihchia ruangah le lentelai ngeih le rum ruangah si loin dawtnak ruangah, Bawipa duhnak ruangah le dawtnak ruangah khan nun nan rak siang i matacun cazin kha kan rak phih, cazin kan rak phih i bank ah June thla na 12 ah, sorry, November na 12 ah pay off ding kan tuah piak kan timi hna zong kha November zarh khat ah khan tangka kha kan bank ah kan luhter dih cang. Mah tikah khan zei zarh khat cu kan va hnga hlei te lai kan ti i mah cun bank ah kan va kal i treasurer le pastor le keimah ti khan pay off kan va tuahmi si. Le atu cu tuk kan chairperson zong nih chim i thlacamtu zong nih cam bantuk khan a zapi te kan kut ah um dih cang. Hihi member pakhat cio Pathian nan dawtnak le Khrihfabu zon nan ruahnak le chungkhar member pakhat i chungkhar. member vialte cung i siaherhnak nan ngeih rak ruangah a si timi kha fiang tein hmuh khawh a si. Biakinn cawknak kong ka chim te lai lo, a chim in an chim te ko lai tin ka ruah caah khan a zeidang ka chim te lai lo kan pheh awknak kong te kha ka vun chim duhmi a si. Cun hi hnu zong ah biakinn ca tuah ding tampi kan ngei rih. Atu a hleice in building le property committee kan ngei i tu Lian Lian pa kan hruaimi nih khan he tiah ni chiar zan chiar kan tharchuah cuahmah i tukum zong ah tampi tharchuahnak kan ngei. Kum vui lei zong ah kan tharchuah thuahmah lai. Hi hnu zong ah biakinn ca phaisa tangkam le thazang le can pekmi a herhmi tampi tete um tampi um te lai i cu zong ah cun pumpak in siseh chungkhar in chungkhar in siseh aho paoh kha thazang chuah le kan biakinn caah thlacam hna usih timi zong kha vun sawm kan duh hna. Atu zong khi tahchunhnak ah zunput caah ti bantuk tissue paper ti maw zeimaw zeimaw tete khi amah tein a cawi a chiami nih an um ka khin ani nih a hlut ani nih hlut timi kha minthan nan duh lo caah khan sinain kan theih. Asinain kanmah nih kanmah nih thluachuahnak kan in pe kho hna lo. Kha bantuk tuah duhnak thinlung nan ngeihmi kha khat lei kan chim ahcun Pathian nan dawt caah a si. Cucaah nan pumpak in nan chungkhar in nan rianṭuannak ah nan nupi le he nan nan pasal le he nan fa le he nan u nan nau he Pathian nih thlua chuah ko hna seh timi kha Khrihfabu nih thla kan in campiak hna. Hmailei zong ah hi bantuk te hin lungrual te le i dawhria te le Bawipa ṭihzah bu le pakhat le pakhat i upat le i dawt bu tein karhlang ko hna usih timi kha a donghnak ah vun chim ka duh. Lawmhnak tampi ka ngei. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk tuzan kha lunglawmh ni si caah khan a hram thok te ah khan pastor pa nih balṭin hna kan rak pu chung lai maw ti le ka van theih colh ko kei kha nang cu mitthli donhnak ah balṭi kan dawt kan pu lai maw ti le tim cia ten ready ten rak um ko ka ti le lunglawmhnak mitthli si lai ti kha kan van ti le nan rak pu hnga ma pu lo dek si van ruah ah khin lunglawmhnak khi a chim chim cawk ding khi si tak lo silo zaangfahnak ten van dir ta lo nan hmu hmai van i ver lo hi ti sawn van zoh a lang mi vial lawng van zoh ta hmanh u biakinn chung hi o khi khin khi a lang mi vial lawng kha mu si ko cu a liang lei a lang lo mi tor cu kha ka lawm wow van ti ta ni u oh si thank you a lang mi vial hi kan hmuh mi te lawng hna hi si cu a lang lo mi eka 10 point zeizah cu 10 point cu cu tluk kau cu cu hi a leng vialte khi ramtang vialte khi a hnunglei khi va si cu mu khi vialte khi Bawipa nih a kan pek cu khi kanmah ca khi bank ah interest pawl zeidang va pek hau ti lo kanmah kan kha bak khan Bawipa nih a kan pek tikah khi lunglawmh awk lo khi a ṭha lo. Hallelujah. Bawipa nih sunpar so ko seh. Le tuzan kha panga cung minute panga cung cu kai lo ding in tiah khan pastor nih a ka ti le tuan ahcun panga cu tin ka chim cawk lai tam tuk me cu ka ti le ka van i ruat le a tam tuk ning hi tette khan ding a tam ning tette khan dawh si lai cu ka ti le o si tette ka van ti le tette khan cu cun ka khan cawk lai lo ka ti le ka van ruat deuh deuh cu a tam tuk hi ti van chim sau tuk ding bak khi biakinn kong han tette khan ding khi si asinain a tawinak taktak bak in khan ka van ti lai le tawmte ka lonh si le Christian nu le ubawi nih tawi te lawng nan chim te lai mu tawmte ka lonh si le ti bia si le hika biakinn biakinn khi a thei lomi te hika biakinn hnu ah member thar te khan an van um caah khan ti tlawmpal te van i thoknak te khan chim khawh ka van i zuam lai le ti biakinn hika kan van phan i biakinn khi a zeimawzat kha van lonh ko ning law khi ka i Kalamazoo i kan rak i pumhnak 42nd pawng kan rak i pumhnak kha kha hna nih khan sau lak kha kan i pum sinain anu ni te khin an kan ṭhawl ṭhawl chuak u ti cu si hrimhrim lo nain anu ni te bak khan pastor khan rak ngiar lengmang tikah khan anu ni te khin an kan ṭhawl ko tikah ah biakinn tang i kawl ko seh ti kha si biakinn tang kha van kan kawl pi le atu i Grand Rapids Baptist Church veite khi 44 pawng kha kha kan i pumhnak kha kum hnih hrawnghrang te kan van i pumhnak kha kha te kha van si kha tikah a si ko lo biakinn mah tein i cawk ko siu ti kha kan van van ti tikah a hmun cawk ding kan kan biakinn kan van kawl kan kawl tikah Zeimawzat cu offer zong kan van tuah. Kha nan philh nan philh hnga ma? Biakinn hmun zei hmun a hmun kan va zohmi pathum si ka thei. Pakhat cu Eastern lam cungah pakhat kan va zoh, kan lung a tling lo. Cun John Knox John Knox cha timi kha kan va zoh, kha zong kha an kan lan. Cun Christian Reform Church zeilo i tarisik i kha kan va zoh kha cu 1 million an hauhmi si kha mu le tingkuan kan offer hna. Khai kan ngah lo ah khan Khrihfa pa zong zeimaw kan rak i that dih deng kha mu khi mawh kan rak i phurh dih kha mu. Asinain kha khan kei cu cu a co a duh tukmi ka si ve ko nain ka lung khi aa lawm ko kha lio ah khan. A ruang cu thla kan cam tuk hna kho kha lio ah khan biakinn ca bak ah ti thla kan rak cam hna tikah kan ngah lo tikah kan thinrun mi kha keimah bang nih cun zi hi a thinrun hnga, thla cam lo lama si hnga ti pungsan khin ka rak ruah hna khi cu ka lung rak i lawm ziar ko kha khan. Kha kha rak co si law a cawtu kha mirum tuk an si nain an remhmi khi va zoh hmanh u, a tam khawh ning cu an remhmi khin an remhnak khan tam tuk an dih an ti kha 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 biakinn ah khan cucu rak si le khatik kha hnu khan kan van ngah lo khan inn tuk inn hmun tu tuk in i caw ko seh ti kha si tikah biakinn hmun cawk dingin kan van zoh tikah kubi a biapi bik i re theimi kha lio i re kan theih piak tu kha cu min te zong van i chim ko sel te kubi pa le rut pa le pastor cun adang zong re theimi nan tampi nain anmah kha a hlei bak i re van theimi kan si. Blueprint tiang khan kan van ngah dih, thong 70 hrawng tiang zong kan rak pek cang, kan rak tuah dih cang. Kha si tikah nikhat ni bantuk kha sign thut ding si cang. Cuahcun nili ni kan atu kan hnung zarh nili ni bantuk kha kha khan hika bik an zuar ti kan theih sinain hmai zarh ni khat ni bantuk ah kha kha sign thut ding si cang. Kha tikah emergency bak in biakinn cawk ding kong ah khan vei meeting an van kan auh tikah hi van um ko tikah khan inn sak ding kha cu kan lung ah khan um ti bak lo. Pathian a kan pek hrim ko, a kan thlak hrim ko, atu thaizing sign thut dingmi atu bak i kan van hmuhmi cu ti khan kan lung a van tling tuk dih. Biakinn sak kan i timhmi kha van peh lawlaw ning law basement zong um lo, inn bak vei sawsawh te khi si lai. Cu ahcun a kau zong kau lo, a bi taktak te cu ahcun 1.5 million dih ding a rak si. Cuti bak ahcun a rak si. Atu ah hi bak hi cu hngak biak let in kha biakinn sak ding hngak khan cun let nga let ruk cu ṭha deuh lai. Cucu a man tawm deuh in kan van hmuh fawn tikah khin Pathian nih khin a kan thlak hrim ko, a thlak bak a kan thlak hrim ko ti khi zumh awk lo khi ṭha lo. Kha biakinn inn hmun kan rak ti lio ah khan inn hmun sak ding i kan van ti lio khan minung tam ngai sinah khin ka chim. Kei cu Pathian nih hin biakinn an sak ciami a kan cawk ding a kan pek ko lai kan rak ti le mi zeimaw nan rak an rak ka timi cu an ka tahchunhmi ka philh lo. Israel ram Kanaan ram ngia thlaitu ding i a vak lutmi lak i minung pahra bantuk khin sin rak ka ti kho. Sabik na philh lai lo kho. Khi inn sak ding khan ral chia tuk ti khan rak ka ti. Kei nih khan ka ruah ning ah khan cawk ding khi kan hmuh te lai ti khin ka rak ruah ko pengen kha tikah kan van hmuh taktak ti khin ah ka rak i lawmh khawh ning khi khuaruahhar bak khi si le hika biakinn pi kha Pathian nih khan tu ka van chim lengmang van ti lengmang ko si a thlak bak khin a kan thlak mi khi si. Lai lei kan sining te kha van tuak man lo hi tluk biakinn ṭha i a rami a pum mi paoh nih a kan fak piak lo an um lo tu sa sang zong nih a kan fak piak tuk cu mu. Hi Cutluk bak i biakinn ṭha kha Pathian nih kha ka van thlak lunglawmh awk taktak khi chim cawk lo si rang khawh chung khin ka van chim ko lai le ti. Cun khatis tikah kum thong hnih le kum 20 le kum khat ah khan hika biakinn kha January thla bak ah kan van cawk khan kum atu van chim cha khan kan chairman chim cha khan kum 15 hrawnghrang khin va pay off te ding i khin tuaktan mi bak kha atu kum nga hi khuaruahhar bakin kan van pay off te khin khi a sunglawi tuk a mak kho tuk khi si. Kan kan zapei van biang ta ko hna si mu. Lunglawmhnak ah Bawipa sunparnak ca tuk ah siseh lo ti siseh si ka lawm taktak si le tu kha vialte kha ka van chim khawh tawk cu van si ko seh law tu hnu zongah Khrihfabu hna a dang hi Bawipa sinah lunglawmh bu kan van lunglawmhnak kan van chim rualrual hin a hmailei thluachuah a kan pekmi zohkhenh le kilkawi le ṭha te i himbawm te khi vei khawhnak ding zong khan thla kan cam hna lai. Kanmah rian cio a si, a rawk lonak ding le dawh lo pi mui chia pi um lonak ding kha kanmah rian cio a si timi te zong kha member dihlak nih ho paoh nih philh hlah sih ti kha ka van duh. Tuzan hin kan fale um hna selaw au bang ka auter hna lai ka ti mirang holh ka thiam khawh chung bak khan ka holh lai la ka auter thluahmah hna lai ka ti nain kan fale an um lo le nan nih cu mirang holh thiammi nan um lo tikah khan au awk nan thei lai lo caah ti si la kha kha vial khan siseh law cun cu hnu tuk ah khan palian lianpi kan nei rih kha mu January thla i kan meeting mi kha mu hall lianpi sak ding kan nei rih kha mu kha kha philh bak hlah mu kha khami kha vial khan seh kha Bawipa nih thlua kan chuah piak seh ka lawm tuk. Pathian Fapa Jesuh Khrih cu kan nunnak caah nan dimnak man lo sungmi tu a si. Kan herhmi thil zeizong kan ngei khawhnak cu Bawi Jesuh Khrih ngei hi a si. Kan nunnak cu ramhring lakah a bawkmi le dinhmun ti pawngkam ah hruai bantukin a thluachuah cu a liam in a liam e. Bawipa fale hna, Bawipa cu thangṭhat u, aa dawtnak lianngan cu chim u sih. Zeizong vialte ah Bawi Jesuh Khrih thawngin a rummi le thluachuakmi kan si cang. Hi lei nun ah nauta bik le santlai lo bik bang na beidong le vansang aumi nan um maw? Na ro sung bik Jesuh Khrih cu ruat ṭhan law hnangamnak in na khat ko lai. Pathian vialte lak i Pathian cungnung bik le bawi vialte na lak i cungnung bik cu nang le kei i kan Pathian cu a si. Bawipa fale hna, Bawipa cu thangṭhat u, aa dawtnak lianngan cu chim u sih. Zeizong vialte ah Bawi Jesuh Khrih thawngin a rummi le thluachuakmi kan si cang. thangṭhat si ko seh. Kan Pathian nih sunparnak le lianngannak le upatnak vialte co dih ko seh. Tuni ah caan a kan petu nan cung zong kai lawm tuk. Ka phu ka tawk lo pi in hi bantuk in caan nan ka pek ve ca zong ah hin nan sinah lawmh bia ka rak chim. Atu ah Lianlian pa nih van chim bantuk khan nihin ah hin cun ai lawm lomi hohmanh kan um la lo tiah zumhnak ka nei. Lawmhnak bia khi chim ahcun a tam tuk lai caah khan a tawinak te khin kei cu ka thinlung i ummi te Pathian ṭhatnak te tu khi si ko. A zeidang pipa khi ka chim kho la lo. I bantukin caan an van ka pek tikah hin ka thinlung ah ra colhmi cu kan phak ka in biakinn kan rak neih hlan ka mitthlam a van cuang le biakinn khi Kalamazoo cu kan rak i pum ko na tein zan hei ti bantuk cha school kai zongah a pat men te bak ah hin rak i pum si. Kan fale zong cha school an rak kai, zan pum ei ti bantuk zongah a pat men te in kan ot le khati te khan kan rak i pum tawn hna. Kan fale ihnak khan a buai ngai in an rak um. Cuti te cun kar kan rak hlang, thla kan cam hna. Cun Pathian nih thluachuah van kan pek cio i inn le lo te kan van cawn hna i cu hnu ah cun inn le lo te ah khan kan van i pum hna i kha lio i thla kan camnak te kha Pathian nih a van theih i nihin na a lian ngan tukmi hi biakinn hna phei awp kho ding in Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a van kan pek i hi te bantuk i biakinn pi hna kan van neih tikah hin Bawipa sinah hin lawmh lo awk hi a ṭha hrimhrim lo. Kan lei bangan bik hi Bawipa sinah lawmhnak ka chim hi si zungzal ko seh timi te hi tuchun ni caan ah van chim ka duh. Cucun tunai ah Lian Lian pa nih van chim bantuk khan na ralchia tuk an ka ti tiah khan biakinn kong ah a van ti. Kei nih cun ka hmuh ning ahcun kan Khrihfabu a biakinn a hmun cawk ding sipek ah cucun hi biakinn cawk ding an rak ti lio zong ah hin bupi rianṭuannak ah hin mi cheukhat cu zumhnak ah a dermi kan um i a cheukhat cu zumhnak ah a ṭhawngmi an rak um. Kha lio ah khan mi cheukhat nih cun biakinn cawk ding le sak ding an rak ti lio ah khin biasiphai khin kan caw an caw kho bal la lo, biakinn nei cu khing a rit tuk, bil pek zong a har tuk le si kho bal la lo timi khi kanmah theih tawk zong tampi um si. Thadermi zong um i thathawngmi zong khi um rak si. Cu lio ah cun kan pa le kan pastor in siseh a hruaitu hna nih ralṭha tein Joshua le Kaleb bantukin ralṭha tein Bawipa nih a kan umpi la le kan cawk khawh hrimhrim la ti bakin lungthawhnak thathawhnak an kan pek i thawngṭha chim zongah hi biakinn saknak hi patak tein an rak kan chimpi i ti bantukin kan Khrihfabu zong pumpak cio chungkhur khar cio nih khan Pathian kha Pathian ṭhatnak kha kan van theih cio i kan si khawh tawk tein lungrual tein hi biakinn cawknak le saknak ca hin biakinn cawknak ca hin lungtho thanuam tein thazaang kan van chuah cio hna i Pathian a ṭha tuk. Nihin ni ah tawlreltu vialte, kan upa te, kan pastor te, a kan hruaitu vialte, biakinn kong i a kan tawlrel piaktu vialte nan cung zong kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ka duh. I tuchun ni ah a tawinak te si caah khan Bible cacang khat tein ka van rel ta lai. Chanrelnak pahnihnak 7 in 15. Cun hi hmun i thla an cammi cu ka mit nih a hmuh lai i ka hna nih a theih lai. Ka min cu zungzal in hika ah a um nakhnga hi inn cu ka thim cang i ka thianter cang. Ka mit le ka lung cu hika ah an um camcin lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika mi hi Bible cacang te hi Solomon nih Pathian thangṭhatnak biakinn a rak sak piak lio ah khan a voi hnihnak Pathian nih Solomon sin i ai langhnak cacang te a si. Cucaah cun hi kan biakinn CBCGR Khrihfabu kan biakinn te hi Pathian kan thangṭhatnak hi Bawipa a um camcinnak si zungzal sehlaw Pathian nih thluachuah a kan pekmi hmun si zungzal ko seh timi te kha ka van chim duh. Hla za le Khrihfa hlabu 132 kan sak i Pathian dawtnak a lianh ning ka hmurka in ka chim cawk lo, holh nih a tlinh lo a ti bantuk khan nihin ni ah hin hi Khrihfabu CBCGR Khrihfabu biakinn Pathian nih ti bantuk i a van kan thlakmi hi hmur le ka le holh nih hin a tlinh kho hrimhrim lo. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Si pahnih nih an van chim cang i ka chim la ka timi zong kha an van ka chim khat viar cang i a dir sawh lawng dir i tang i ṭum khi ka fawi te. Chim cia lengmang van nolh lengmang zong kha a ngaitu ca zong kha a nuam lo ngai. Sihmanhsehlaw an ka fial ve ruang khan ka van dirnak a si ti kha van chim ta zong kha duh. Cu hlan te ah pastor pa nih a van ka chawnh ah hin sa bik a dang deuh hna ti hna law a ṭha ko lo maw? Kei cu keimah lungduh bia hmanh ai chim kho lomi si bantuk biachim cu ka si kho hnga hme maw ti khin ka ti. Ah zei si hmanh ah nangmah chim ko. Tette hna na khang ah le si ko cu a ka ti. I el kha ka van duh ngai nain zei si hmanh ah nawl ngaih zong a ṭha ve ko cu teh. Kaan hi khatte ka chim zongah a ṭha ve ko te ti khan ka van i otnak kha a si ti kha zihlan ah khan van chim ta kha duh. I tuzan le caan ah hi bantuk hin Pathian sin lunglawmhnak biachimnak ah caan a ka petu kan upate nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ta kha zihlan ah khan ka duh ko. I minute panga an ti nain kei cu sabi nih khan minute panga kha a ka ti bak lo. La ka duh le minute pahra zong ka lonh te ko la. A ruang cu a minute kha a chim lo caah khan mu. I siseh hi Khrihfabu hi keimah le ka si khawh tawk tein ka van chim ve lai i an chim cia kha cu ka van i rinh lai. Hi hi Khrihfabu CBCGR an rak thawknak hi 2009 February ni 11 ah hin hi Khrihfabu hi kan pale minung tlawmte nih khan an rak dirhmi kha a si. I kha tikah minung tlawmte an rak si i a karlak ah Khrihfabu i ṭhen le i hmal kan rak ton tikah hika a tami kha minung tlawmte lawng kha kan rak si hna. I a karlak ah a tual lian pa van tin a cha khan a tawinak te khan ka van chim ve ko la le ti. I Kalama cu biakinn i kan rak i pumh lio ah khan a karlak ah harsatnak, ningzahnak, hmaichiatnak kha thil kha tampi ka kha kan rak tong. A bik in sa bik zong kha mithmai khap lo ngai in khua sak caan kha tampi kha rak um. Sihmanhsehlaw khoika pumnak hlei kan neih lo tikah tikhan tongte ben khan kan rak i benh hna i khuacaan nih a van kalpi lengmang i a donghnak ah cun zarhkhat zarhhnih hna khi van hngak hna usih law a kan ṭhawl ding dirhmun ah khan rak um cang. Sihmanhsehlaw kan pale nih khua an van khan i le Sabik nih khua an van khan tikah atu 44 kam ah khin kan rak i pum i kum hnih chung hrawng kan rak i pum. I kha tikah kanmah tein Pathian biaknak biakinn kan neih lo cu si kho lo timi kha rak si i Pathian sin zongah Khrihfabu siseh pumpak zong nih khan thla kha kan rak cam hna. I tikhan khua caan cu a hung kal lengmang tikah an tu an ti cha khan a hmun zong kha cawk ding an rak i timh tikah caan zeimawzat kan kal i thaizing kiptuh bantuk ah phei awp ding kha hung si i ka biakinn an van hmuh tikah phaisa zong kha 70 sawm lio thawng kha kal hrawng kha kan dih cang. Sihmanhsehlaw kha zong kha ui lo tein hika biakinn kha kan van nam tikah Pathian nih a mi a fale hna kan thlacamnak hi mithmuh ka tong in a kan leh ko ti kha zakhat ah zakhat khan kan hmuh khawhmi kha si. I ruah lo pin hi ka biakinn kan van hmuh tikah hin Pathian nih vancung in a kan thlak ti awk bantuk khin mithmuh kut tong in Pathian nih hin a kan pek. I hika zawn te hin Salm 127 relnak pahnih a donghnak te kha ka van rel ta lai i Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh karah an herhmi kha a pek ko hna a ti. Pathian nih hin hi Khrihfabu a pum a simi a mi a fale hna kan thlacamnak hi mithmuh kuttongh taktak in zan kan i karh ah hin a kan pek ko timi khi ka ruah tikah hin Pathian sinah hin lunglawmh bia hi a zungzal in kan chim ding hi kan lei bang an bika a si ko ti hi keimah pumpak hrimhrim zong nih hin ka hmuhmi a si. I cucaah cun hi tluk biakinn ṭha Pathian nih a kan pekmi cungah hin Pathian sinah hin lunglawmh bia he zeitik caan paoh ah a zungzal in Pathian sinah lunglawmh bia chim ko hna sih ti kha a van in sawm hna kha ka duh ko. Hi thluachuah a kan pekmi ah hin ai lawmmi tu si loin thluachuah a petu amah Pathian sin tu ah hin lunglawmh bia a zungzal in hi Khrihfabu kan dihlak nih hin Pathian sin lunglawmh biachim hi kan lei bang ngan bik ah si ko seh ti kha van chim ta kha ka duh. Cucaah cun hi pin lei zongah hi biakinn kan i zohkhenhnak zeidang zeidang bil te kan i peknak kongkau te zongah hin thawh le bur a si zongah ahohmanh thachia lo tein hi biakinn kan i zohkhenhnak ah tlamtling tein hi pin lei zongah kan i zohkhenh khawh nakhnga ca zong khan ahohmanh thachia lo tein hmailei ka hlang hna usih law Pathian sin tu ah hin lunglawmh bia tu hi a zungzal chim hna usih law Pathian sin lunglawmh biachim hi kan lei bang ngan bik ah si ko seh ti kha a donghnak te a van chim ta kha ka duhmi si tampi ka lawm. Si, atu tiang caan kan hmang piaktu nan cungah kan i lawm. Biakinn kan cawknak hi kum nga kan van tling cang i ka chim hnga maw ka ti ka thinlung ai tuai peng. Chim ka duh lo. Chim lo ah le aho hmanh nih kan Tiah nihin ni tiang kan theih lo caah kan si. Le hi biakinn hi tawite van chim ta ka duhmi cu aho hmanh nih a kan hmuh piak in a kan chim in agenda kan chuah in kan i met in kan cawkmi a si lo. Aho kan hlan a zohmi zong um men ko lai. Aho hmanh nih a kan chim hi biakinn agenda kan chuahpimi hitihin kan tawlrelmi a si lo. Tahchunhnak ah hi biakinn a rak hlantu hi Matu an si sia sang hi kan pa ai kom tuk men si keimah zong ai thei tuk mi kan si. Amah zong nih an chim lo. A hnu ah kan hal tikah cun sak ding nan i tim cang le inn hmun te hna zong nih cawk tikah khan chim awk zong ah kan rel hna lo te. Chim duhmi cu aho hmanh a kan chim in kan chuahpi in hi biakinn kan cawkmi a si lo. Hmaizarh cawn khat ni bantuk inn hmun pek ding kan si ting khat le cheu in inn hmun kan hrengmi. Atu zarh bantuk cawn le ni ah hin ka dawr ṭhutnak tein online in hi biakinn ka rak hmuh. Motor kai mong colh le GPS in ka ra le matu an i pumhnak zong ka thei lo. Cuti in cun emergency in cawning ani ER in EC meeting kan auh i cutete cun general in a tawinak in ka chim lai. Meeting kan tuah hi biakinn hi Pathian thawng kan hmuhmi si. Tuanbia an cang lai caah lenglei in aho hmanh nih a kan chim hi biakinn hi kan cawkmi a si lo. Kanmah te bakin kan i hmuh i kan cawkmi a si timi te kha a donghnak a van si cang caah khan zei paoh i tuanbia record ah a um ding an si lai caah khan cuti cu chim ka duh lo taktak kum nga rau cang cu chim bal lo. La cucaah ka van fianter mi te fianter kha ka van duh mi si le ka chim sual si le Pathian zong nih ka ngaithiam si lo ka thinlung kha van i sual ngai le ro khi tuanbia cang ding a van si lai caah khan kha te ka fianter ka van duh ta mi si. Siseh kan i lawm tuk atu tiang caan kan hman piak mi cungah kan i lawm. Atu cu kan pastor nih zapi thlacamnak van kan hruai lai i Pathian bia te zong thazaang van kan pek pah lai. Cun ka dir te lai lo tirawl ca thlacamnak tiang kha kanmah le caan te kan hman ding ka van sawm hna. Kan lawm. Si minung pathum nih nan van chim cang le kei kha si sin ding tein kan kal ko la le thlacam kan hruai hna la thawngṭha ka chim la lo zeihmanh ti tein si lai i lunglawmhnak Pathian sinah a lianngan cemmi raithawinak cu tinah nangmah le keimah nih direct bak in Pathian kha kan pek khawh cang le lunglawmhnak chim kha nan raithawinak lian cem siseh ti bantukin raithawinak lian cem kan pek la nan van chim bantuk Bawipa ṭha kan cungah ti lengmang hi si ko a kan dawt a liam in liam ko Salm 23 he kan si ko rel lengmang ko si Salm 23 kha kan innchungkhar ca zongah Bawipa cu khal bantuk ka ka herhmi vialte rel lengmang ko si Khrihfabu ca zongah rel lengmang ko si cutluk a ṭhami um lo eh hi ka van rel a nuam tuk cang ka innchungkhar si Khrihfabu zongah a tling dih ko le Bawipa i ṭha tuk i phei op zong a kan pektertu Bawipa si phorhlawt awk a um lo ralrintu a pekmi hna Israel tu kha ka rel te la le kan i ralrintu kha calong si te lai dida kan pa le ta kan chim piak tu kan du kan i lawm ho paoh kan van thiah i aho dah chim ding kan timi zongah tampi van fial ding nan um dai Oh, a van hmasa deuh siseh kumkhua si deuh tiah kan pa le te kan van timi cungah nan chim tlak ding lawng te nan van si ko nain van theithiam ko deuh law zeipaoh upa bo te umkhua le tiah van pekmi si bantuk kan ho paoh nan um ve ko nain zeipaoh ah ti te khan nan van kan theih piak thiam ding zongah kan van i lawm kan van i lawm nan chimmi cungah si ding selaw Bawipa nih Israel mi hna Kanaan ram an luh lai ti i philh lonak ding caah ralrin pek awk a pekmi hna salpa Moses bangin hihi Israel mi na chimh hna lai a ti i Kanaan ram an luh lai a pekmi te kha ralrin a pekmi kha rel ka van duh ṭhan. Zeicahdah ti ahcun ralrin awk hi a um peng caah a si. Minung khi ṭih a nungmi kan si. Thinlung put hi Pathian nih ṭihnung cem ah chiahmi ai telmi si. Cucaah kan lungput ruahnak ralrin awk taktak hi a rak simi, a rak pekmi a si. Sualnak zong hi khoika dah ai thok ti ahcun vancung in ai thok i a kan cawnpiakmi Ezekiel 28 Lucifer thinlung in a rami a si. Cucaah thinlung in sualnak zong a rak rami a si bantukin a ka hmanh in a chim lo cu thinlung in dawh ratmi si cu sualnak cu. Cu bantuk in dah sualnak he pehtlai siseh kan tuah khawhmi a um dah kha lo ti a pekmi kha rel ṭhan ka van duhmi cu si. Deuteronomy a kan pariat 11 nihin ah kan pekmi hna a phung bia hna le a phunglam hna le a nawlbia hna hi nan zulh lonak thawngin Bawipa nan Pathian cu nan philh sualnak hnga lo i ralring tuah u. Nan ei nan khim tikah le inn ṭha ṭha nan sak hna i a chungah nan um i nan saṭil run hna le nan tuurun hna an karh i nan sui le nan ngun an karh i nan ngeihmi vialte an karh tikah nan lung a puam i Izipt ram chungin sal catnak inn chung khan khan an chuahpitu hna Bawipa nan Pathian cu nan philh sual nakhnga lo i ralring tuah u. Nan lung chungin keimah ṭhawnnak le ka kut thazaang nih hi chawva hi a kan pek tiah nan ti sual nakhnga lo i ralring tuah u. Cucu chunglei in thinlung in ralrin na pekmi hna cu a si. Cucaah nihin zongah Bawipa nih kan i ruah sualmi a um selaw kan ngaithiam selaw ṭih a nung cemmi sualnak lungput si bantukin kan zate zong hi hi vialte kan chawva kan innchungkhar siseh kan cotinmi vialte siseh Pathian nih hi ram ṭha a kan luhpi le anmah bantukin cawhnuk le khuaitili luannak ah vawlei cungah sifak ah ai telmi UN zong nih an tuahmi ah misifak cem ram ah vawlei cungah pahnihnak Africa pakhatnak Kawlram pahnihnak cu hmanh ah Laitlang atone Yakhain le Kanpetlet hrawng khi kan si. Sifak cem Chinmi kan si, nihsawhmi kan si. Pathian nih a mi hmangin Pathian nih a van thlah tikah missionary zong siseh zumtu ah kan i cang. Cu bantukin ram sifakmi in vawleicung ram sang cem ah kan chiatu a si. Cawhnuk le khuaitali luannak ram ah nihin zong kan lut cang caah zeipaoh i phorhlawt awk ding um lo i kan chungin kan i ruahnak nga lo ralrin peng hi kan inn chungin kan Khrihfabu zong hi a hauhnak cu a si. Den zong a chim ding um lo Bawipa lawng a si. Hi vialte amah thawng an si dih. Ahohmanh kan si lo. Bawipa i si. Amah nih hin sunparnak lianngannak a co dih seh. Lianngannak he amah nih co dih seh. Kan lungput i thiang seh. Bawipa a si ti si. Kanmah i zoh hlah si. Van i ummi Pathian zeizong vialte a kan petu Pathian a si hi kan lungput hrimhrim in lungput i nei chin lengmang na si. Hi nu pin lei zong a ra dingmi caan zongah kan ruah hrimhrim loin Bawipa a si ti a ruat pengtu kan sinak lai. Nihin zongah ralrin a pekmi hna bantukin kanmah cio zong ralrin ai pe kho chin tu in pin lei zong kan sinak hnga. Nihin ah kan i phorhlaw sual dingmi ka ṭih cemmi a si. Nebuchadnezzar cu Babylon cu a van zoh tikah a ropui kho tuk i cu lio chan ah cun amah cu sang cem a si uknak pennak hi pali um le pennak pahnihnak si. Persia pennak, Babylon pennak, Iraq pennak, Persia cu Iran pennak si. Babylon timi cu Iraq khi si. Greek pennak pathumnak, Rome pennak pali um. Panganak Jesuh pennak, vancung pennak si tu hi. Cu si ca pennak pahnih i ummi siangpahrang zong ai chok i Babylon a lian ngannak ah muh te keimah ṭhawnnak thil ti khawhnak in hi khualipi hi ka sak a ti bakin Pathian nih ai thawi nangmah bak hi nangmah hi nai cer hro nangmah ṭhawnnak kan ai hngalsak caah nihin in hmailei in nangmah cu caw bantukin kum sarih chung hramh na ṭam lai i ti kum sarih chung hramh saṭil bantukin ai cang i Nebuchadnezzar siangpahrang pa saram bantukin a hmul dih i hramh a ei i a lungfim nu in zeizong vialte Pathian a si ti hngalh dun a kirter Pathian nih chiah cucu Bible a sinak cu si. Cucaah lungput timi hi ṭih a nung tukmi si caah kannih cu zeitik hmanh ah kan i ruah sualnak hnga lo Thiang Thlarau nih lam kan hruai seh. Bawipa lawnglawng hi si ko tiah kan zoh tik zongah hin Pathian tu au selaw Hallelujah sunparnak ka pe ko na si timi kan sawm hna. Kan zapi tein kan dir lai. Kan cam dingmi cu tin a si. Hi biakinn hi Pathian nih a duhmi cu ka inn cu Jesuh nih thlacamnak inn a si lo maw ti le laileng a zuami na le nin ah chaw a letmi vialte cu a den dih i a thlah dih i a hrawh dih. Ka pa inn cu thlacamnak a si. Nin ah hi inn cu thlacamnak a si. Hi inn cu Pathian thawngṭha biatak chimnak a si. Hi inn cu vulei kong le nainganji chimnak a si lo. Hi pulpit he Bible biatak chimnak a si. Cucu nihin ah Khrihfabu a si. Cu bantukin Bible biatak chimnak le thlacamnak hmun siseh. Cun cucu thla kan cam lai i nihin ah kan cuan tikah US zongah thlakhat ah a za leng lo zong in biakinn ai kharmi an um i pastor hi a, a, a tam taktak ti awk ṭhalo in an rian ai dinmi an um US ah. Biakinn ai khar, nightclub le thilri zuarnak ah a cang. Cucu nihin ah kan dirhmun a si. Hi biakinn hi zeitik hmanh ah vulei ṭum hlan tiang Bawipa thangṭhatnak hmun kan tefa chan tiang an a sinak ah thla kan cam lai. Thlarau ah kan ṭhan i thinlung taksa kan ṭhan i biatak ah kan ṭhan i khamhnak conak hmun ah siseh tiang thlarau a sun a cawl i kan damnak le thinlung taksa thlarau ah camnak hnga thla kan cam lai. Kan i dawtnak hmun siseh kan i tlaihchannak cang seh Pathian sunparnak kan peknak hmun ah cang seh kan tefa nih zungzal in Bawipa ṭum tiang thangṭhatnak hmun a sinak lai Pathian sinah kan hal lai. Cucu nihin thla kan cam ding mi si. Kan zapi tein kan cam lai i a donghnak ah keimah donghnak in thla kan cam kan phih te lai. Kan zapi tein hi ka ah a chuak kho mi hmai ah ra ding ka van in sawm hna. Nan duh ahcun hika hin van chuak kho lei ka hin van i dir u law thla cam si law kan kut kan thlir dih la van rau law hika cam seh khu bil mi kan i bil lai. Bawipa au nik hna seh. Bawipa ṭhatnak hi ni hna in ka van in sawm hna. Pathian hi kan biak le kan thangṭhatnak zong thla kan cam zong ah biatak tein kan zapi tein kut kan thlir lai i thlir khomi kan thlir la bok mi bok u a khup ai bil mi bol u Pathian sinah lunglawmhnak chimnak si atu ka van chimmi bia vialte kan i phorhlawtnak hnga lo Bawipa sunparnak hi biakinn hi chan khawhnak hnga kan zapi tein thla kan cam la kut thlir mi thlir uh bok mi bok uh Pathian sinah lunglawmhnak chim hna usih kan zapi tein thla cam hna usih. Bo hallelujah Bawipa David thangṭha ko seh hallelujah Oh glory hallelujah David thangṭha ko seh Aber aber hallelujah Bawipa kan i lawm tipin chim ding a um lo a tlam hi a tling tuk i na min thangṭha ko seh e na Khrihfabu ca na tuah sernak a lian tuk ca na min thangṭha ko seh O Bawipa kan lung chungin kan ṭhawnnak thil ti khawhnak kan i ruahnak ah lo lam kan hruai lo kan cawnpiak ko Bawipa nangmah thawng lawng na si nangmah lawng lawng hi si Bawipa kan i uah i kan lungpuamnak ah lo thla kan cam kan puam i kan ngaithiam nangmah lawng lawng hi in pe ko seh hallelujah nangmah hi co nangmah lawng lawng hin a si Bawipa uah ding kan nei lo kan lungput kan ṭhawnter sual i keimah kan timi cung sual um ahcun kan ngaithiam maw Pathian nangmah ai si na thangṭhatnak hmun na kan pek i kan i lawm i phei awp zong na kan pekter khawh cang Bawipa thlarau tlau tlaihnak ah cang selaw o dam lomi thlarau a damnak siseh o thinlung taksa thlarau damnak siseh hi mun i thlacamnak siseh zeitik man ah hin Bawipa na ṭum lan tiang dai hlah seh nangmah thangṭhatnak hmun ah cang selaw kan tefa hrimhrim zong nih Bawipa na ṭum hlan tiang hmannak ah camnak ah thla kan cam o thluachuah kan pe law lam kan hruai ko hallelujah Bawipa o biakinn hi Bawipa nai khalap zong ai cang khomi si ai cangmi tampi an um an zuar pumtu an nei lo Bawipa cu si ca cu si si hram hlah seh zung na ṭum hlan tiang in thangṭhatnak hmun ah cang selaw o kan fale te oh hallelujah o tefa vialte nih ika hmun zongah na ṭum hlan tiang hmannak cungah cum peng ko seh kan i lawm na min thangṭha ko seh hallelujah hi Khrihfabu hi Bawipa na kan dawt tuk o na lawmhnak le lawmhnak chim thiam lengmang ko seh ai lawmmi si ko seh lunglawmhnak chim thiammi si ko seh maw Pathian kan i lawm o nangmah thawng lawng te si o hallelujah Bawipa daihnak remnak cang ko seh hi ka hmun in thinlung taksa thlarau damnak ah cang seh law na biatak ngalnak ah cang seh sunparnak ah cang ko seh o hi Khrihfabu hi maw Pathian kan i lawm tuk nangmah thawng an si na kan dawt tuk a liam in liam ko Oh, kan i lawm na min thangṭha ko seh. Oh, glory in the name of Jesus. Hallelujah, amen. Oh, kan i lawm Bawipa. Na nawl tu kan ngaimi si ko seh. Oh, na chimmi ngaimi le na duhnak tuahmi ai dawmi si ko seh. Kan i dawt lo le kanmah le kanmah si ahcun zeihmanh i si lo caah dawtnak in a ṭhangmi Khrihfabu ai dawmi si ko seh. Nangmah a lawmhtertu hmun ah cang selaw sunparnak hmun ah cang ko seh. Hallelujah. Hallelujah na min thangṭha ko seh kan i lawm. Oh, pei awp zong na kan pek piak kan i lawm. Oh, glory in the name of Jesus. Sunparnak lianngannak na ta si ko seh. Kan i lawm tuk hallelujah. Amen amen. Hallelujah. Thinlung taksa damnak cang ko seh. Oh, glory in the name of Jesus. Oh. Hi Khrihfabu i nangmah sunpartertu missionary zong tampi thlahtu ṭuan chin lengmang tu siseh. Pawngkam vialte nih cuanmi siseh. Oh, hallelujah. Tlangcung i tlakmi khua bantuk siseh. Oh, thluachuah kan pe ko. Oh, kan ngaithiam. Na min thangṭha ko seh. Oh, kan i lawm. Kan i lawm tuk. Oh, amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan thlacam dak a kan ngaihpiaktu Pathian a si. Bawipa cungah kan i lawm, kan ṭhu ṭhan hna lai. Sile selaw kanmah bulletin ding te kha caan kan ban ṭhan hna lai ka van i sawm hna. Biakinn phei awk ni te kha record ah chiah duhmi nan van um sual ah a chim te ka van philh sual phei awk ni te kha atu November ninga kha ni te kha record te hna ṭial nan van duh sual ah phei awk ni te church chairman le treasurer le Ruth Pass te vice chairman kha nih an an va kal in van phei awk ni te kha te kha ṭial nan duh ahcun ti bia. Thank. caah ṭha tukmi kan Pathian a hmaisa min thangṭha ko seh. Maw Pathian a liam cimi caan ah Bawipa hi kan biakinn Bawipa tangka karh kongah kan lungre thei kan van a sang a chung van sang kan um lio caan zongah maw Pathian kan pastor te le hruaitu upa hna nun hmang in leiba kan ngei ti nak hnga lo ca ding Bawipa khua in khan lairel ni zong nangmah nih Bawipa tak in tlam na tlinter i Bawipa ni ni caan thok hin cun Bawipa biakinn kar leiba ngei ti lo tein zalong tein um khawhnak nawl kan petu Pathian nangmah na si cak na min thiang thangṭham ko seh. Hi biakinn ca ka Pathian Bawipa ngaihchiat chawlava in a pechantu Bawipa chungkhar dihlak cungah na thluachuah thar in tlung ko seh. Hi kan biakinn hi Bawipa thlarau zalennak biakinn ah cang ko seh. Taksa thinlung thlarau ngaihchiami vialte hna hngamnak lawmhnak kan hmuhnak biakinn cang ko seh. Hallelujah Bawipa remnak dawtnak Bawipa lennak biakinn cang ko seh. Kan i lawm tuk hringhran lawmnak bia chimin kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Kan tirawl ca thla ka van cam lai. A kan daw biktu Pathian Bawipa na dawtnak le na vel na ṭhatnak tuchun ni caan zong Bawipa CBCER kan sinah Bawipa na hmunhter i Bawipa na kan dawtnak na langhter. Bawipa atu kan caan second program caan zong Bawipa nang nih caan ṭha na kan hmangter. Lianhngannak le sunparnak vialte na ta si ko seh. Ka Pa na sinah kan i lawm tuk. Cu kan i lawmhnak Bawipa kan biakinn phei-awpnak Bawipa caan ṭha sunglawi na kan pekmi dawtnak le zaangfahnak in lam na kan hruaimi hi Bawipa kan i lawm tuk i cu lunglawmhnak raithawinak kan tuahmi Bawipa minung kan si i Bawipa kan pumsa na herhmi ti le rawl ding ei ding Bawipa nangmah sinah lawmhnak kan tuahmi kan ding kan ei cang hna lai. Bawipa kan taksa kan thinlung kan thlarau damnak siseh law nangmah he kan i pehtlaihnak a thar in hi ti rawl can khawhnak hnga thaw kan chuahpiak. Kan ei lai dingmi ti le rawl rak kan ding ei pe ve te kan in sawm. Na sinah lawmhnak biachim bu in Fapa Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan Pathian. Amen.